Longtrai Valley bwkhasteni TSF bodolni bwkhaktwi Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaimani salno palailaikha Hoku Twisa Thwngkholao. Takhuk, tinini salo borom gwnang Maharaja ni achaima salno rwgwi palaijakmani bo thaio wngya khe ba bo organize bo bodolni wngwi norok palalai tinini salo. Phung kaham joto Tripura hasteni lukurokno, chwng tini TSF Longtrai Valley Division tei College Unit, Government Degree College Unit, chwng duita jointly combine, combination chwng tini Tripura ni last king eba architecture of Tripura Kingdom Dynasty hinjago. Bini chwng 116 year anniversary chwng tini chini Hoku Twisa open stage dangsago chwng celebrate khwlaikha. Bono khum yaphalai, khum bogwi khulumlaikha. Hingkhe oboni bini birthday ni rwgwino ang Tripura hasteni state government bono kaisa koi sana muchugo. Suru chwng NGO eba students organization simi responsibility as a chini Maharaj last king no bini birthday no celebrate khaini jotoni thaino responsibility tongo. Joto office, school, college joto jaga no bini birthday no celebrate khaina nango. Karon hingkhe bo se chini Maharaj, chini Tripura ni laibumani bo se chini. Obo nai. Taklai bisi bai romwi, bisi bwswk palaijagwi tong khna abo? Taklai bai 116 nongkha bini, 116 bosor bisi burum burum no palaijak phaimani 116 bosor kakha. Hingkhe chini TSF rok to bisi burum burum no chwng bini achaimani salno chwng palai phaio. Hingkhe chwng tei future o bo chwng palai no thanai. Obo hai kheno chwng tini bini birthday celebrate khaimani loge loge chwng school, college, office de thang thangwi chwng road side plantation khainai eba school, college o bo thangwi chwng buphang kai rwnai. Hingkhe jara chwng lanani muchungnai, bongno bo chwng bagwi, bagwi rwnai. Obo hai chini step tini, tini ni. Tini Bubagrani achaima salno rwgwi palaima thaio. Sabo sabo phai manjak phaio? Chini students porinai rok tongo logeo, hingkhe college ni students tongo, university ni students tongo, obo hai kwbangma beremni students porinai tongo ero, ero jotono manjak baijak chini Maharaj ni birthday no celebrate khlaina bagwi. Nwng khoroksa TSF bodolni Longtrai Valley Division ni khoroksa chairman hisabwi singjagwi tongo ba. Takhuk haste hayungni tongkosong tongnai lukurokno tinini special day o salo nwng tamo message saklaimung tongnai nini bwkhaktwi? Ang imono koina muchungo kaisa ani request eba appeal state government no, jate future o chini i Maharaj ni birthday aro gorja khai ongthung, joto haste beremo, joto office toffice deyo upgrade ongthung. Akheno state government ang koyo je, suru chwng iro celebrate khaikha, iro chwng palai laikha, aswk bai ongya chwng chini Maharaj, chini laibuma tongo, obono chwng tisai twlang nangnai. Obono tisai twlang khai je chwng develop wngnai, chini state develop wngnai, state develop wngtong khai je chini all over country thanai, all over country thanai khai chini all over wide o thanai, akheno chwng sinimung mano, obono kaisa ani koimung jotono thani. Paithago obono swngmung nai takhuk, lai thangnai bisirokni slai taklaini i Bubagrani achaima salno rwgwi je palaijak phano utsaho wngya khe ba lukurok bwswkrok kuthum kana nokni o pandao tini? Chini chwng tini 116tomo birthday eba kathar achaimani salo kwbangma college ni students rok, porinai rok, swrwngwi tongnai rok phai sokphaijak chwng tini Longtrai Valley Division tei college unit rok bai baksa. Bobo chwngno chubachu rw phaikha, chini Maharaj ni kathar achaima salno, achaimani salno palok jalainani bagwi. Paithago nini sinimung? O, ang wngkha chini Longtrai Valley Divisional ni President Nipen Tripura. Hambai.